Yo ayo Kanjeng Safi dah lai di wahak di sekretari wahak senang yo pelamiti nga le dabdo Kanjeng Safi baik dan iktia pi ke senang ke tawa ro ki wahak ke senang ga ro ki pai ba dan itu wa iki longkur nga wanga hale wa ipayu ki para ki nga ki bukan nga kabayu ma ki wo yung o to ya terti lang ga chnong ga tha idarai pere ni ka kam kon yung nga set cerita jing it hado wa the paru thì dân dọ làm gì ngay tên tên